pero no es que enloquecí y agarré para la lijadora loca y pinté todo de dorado. El tema es que la pintura base es dorada, estaba muy mal porque se oxidó. Entonces, digo, la mejor forma de reproducirlo es volver a hacerlo como estaba originalmente, que son 3 tonos por chablón o por stencil. Entonces lo mismo pasaba con las ruedas. Me puse con la computadora y empecé a dibujar todo, que es lo que van a ver ahora. Con lo que no conté es que nadie me quería cortar los chablones. Entonces probé un montón de gente en Estados Unidos, nadie lo quiso cortar en la zona. Para no lidiar con eso, ¿qué hice? Llamé a mi amigo Ezequiel de la gráfica que me corta siempre. Le digo, Ezequiel, te mando esos archivos, chequeate si se pueden cortar. Me dice, obvio que sí, cortámelo. Me los cortó, pasó un amigo, me los fue a retirar, los mandó por DHL, los recibí y